Vit eru í Prædikaranum, og hetta er ein sånn bók, sum hyggur at lívinum øgiliga nógv frá tí myrku síðuni, sum allíkavæl í okkara gerandisdegi er øgiliga realistisk. Hann hyggur ikki, tá eg sigi frá myrku síðuni, so meini eg ikki, at alt er bara púra vónleyst og pessimistiskt, men meira frá hesum veruleikanum av, at vit liva í einum heimi, sum er fallin, og vit liva í eini tilveru, sum ikki er nem. Og hann hyggur at lívinum frá einum perspektivi uttan Gud í teimum fyrstu kapitlunum, sum er ein sånn lívsáskoðan, hvar man hyggur at lívinum, og alt sum er undir sólini, og man tekur ikki Gud við inn í perspektivið og sigur, tað er fáfongd. Og so halda vit sjálvandi, at tá ið so Gud verður tikin inn í perspektivið, so er loysnin komin til alt. Trupulleikin er bara tann, tá vit koma í kapittul 3 út eftir, so tekur hann Gud við inn í perspektivið, og er stadigvæk líka frustreraður. So Prædikarin er ein bók, sum tosar um, hvussu lívið sær út uttan Gud, men eisini hvussu frustrerandi lívið er, sjálvt um Gud er við. Og vit kunnu læra heilt ómetaliga nógv av hasum her, tí hatta er veruleikin, sum vit finna okkum í. Hatta er veruleikin, sum vit øll liva í. Eisini vit, sum kalla okkum trúgvandi og siga, at vit fylgjast við Gudi ígjøgnum lívið. Vit øll kunnu staðfesta tað, at tað betýðir ikki tað, at so er alt bara super. Vit seta øll mangan spurningar við, hví Gud ger, sum hann ger, og hví hann er, sum hann er, og tá vit hyggja at heiminum rundan um okkum, hví er tað soleiðis? Og Prædikarin er púra ærligur her beint. Og vit fara at hyggja at hesum her ígjøgnum hetta her árið. Men tað er so fokus serliga á versini í fyrsta kapitli, sum byrjar í vers 12 og til endan á kapitlinum. Og eg trúgvi, at vit øll kenna til hetta her í lívinum, hvussu stuttligt tað er, tá ið vit hava avrikað nakað í lívinum. Tá ið børnini eru liðug við sjeynda flokk. Wow, nú er barnaskúlin liðugur. Nú fara tey í framhaldsdeildina. Og so koma tey har til, hvar tey eru liðug við níggjunda ella tíggjunda flokk. Og so fáa tey jú prógvið handa, og vit gera nógv burtur úr tí, og myndatøkur og alt hetta her. Men so fara tey í student, ella út á handilsskúlan, ella onkran miðnámsskúla. Tí at tað er sjálvandi tað, sum vit øll gera. Og viss man ikki fer í student ella í miðnám, so fer man í læru, soleiðis at 3 ár seinni, so feira vit eitt miðnámsprógv, ella 4 ár seinni, so feira vit eitt sveinaprógv. Og sjálvandi hava vit aftur fest tá. Og tað er fantastiskt. Og vit gleðast um at síggja okkara børn fáa sínar útbúgvingar. Men tá ið student er liðug, so er sjálvandi meir at trýna í. So fer man á universitet, og man fær eina bachelorgrad, og tað skal sjálvandi feirast eisini. Men tá ið eg havi fingið eina bachelorgrad, so sjálvandi má eg hava yvirbygningin fyri at kunna gerast ein kandidat, fyri at kunna fáa tað arbeiði, sum eg so fegin vil hava. Og so tá eg havi fingið kandidatin, so sjálvandi skal tað eisini feirast, og lívið er fult av sånn her at náa meir og meir, og so er tað nøkur, sum siga, kandidat, ja, men tað arbeiði, sum krevst, sum eg skal gera, krevur eina doktaragrad, og tí verði eg noyddur at fara allan vegin at fáa eina doktaragrad, og tað er tí, at eg gjørdi tað, tí at arbeiðið hjá mær í løtuni krevur virkiliga tað. Sjálvandi vita tit tað, altso. Tað, man má hava eina doktaragrad fyri at vera í løtuni. Ella hvat? Eg var um at skrædna, tá eg las Føroyaportalin fyri ein 2 ár síðan. Føroyaportalurin ger grin burtur úr forskelligum, sum gongur fyri seg í samfelagnum. Og so var nakað um lívdina. Og tað stendur so í føroyaborgartalinum: Samkoma Lívdin í Hoyvík er kend fyri at hava sera og serliga nógvar væl útbúnar limir. Tískil boðaði Absalon Áargarð, sum situr í leiðsluni í Lívdini, í morgun frá, at samkoman hevur stovnað eitt felag, sum hevur til endamáls at savna akademikarar í Lívdini. Felagið hava tey valt at kalla LGBT, sum stendur fyri Lærdir Gudfrøðingar, Brøður og Trúgvandi. Og tað stóð í føroyaborgartalinum. Men tá eg hugsi um hetta her at fáa vitan og at kultivera kunnskap og alt hetta her, so er tað heilt óbegripligt at hugsa um alla ta vitan og informatión, sum verður send at okkum nú á døgum, serliga í hesum internettíðum. Eg las onkustaðni, at tað, sum okkara abbi ella møguliga langabbi kultiveraði gjøgnum eina heila lívstíð, er informatión, sum okkara ungu í dag fáa bara gjøgnum eina viku. So nógva informatión fáa vit bombarderaða ímóti okkum. Og vit trúgva sjálvandi, at vitan og kunnskapur og hægri útbúgving vit hava, ella tess meira útbúgving vit hava, tess betur og lættari fer lívið at gerast, ella hvussu er, tess betur fara vit at duga at navigera á ein ella annan hátt í gjøgnum lívið. Og vit halda, at við so og so nógvum titlum aftan fyri mítt navn, tað behøvir ikki enntá vera titlar, men hvussu er bara vitan og kunnskapur og vísdómur, sum eg havi, tess meira myndugleika fari eg at fáa, tess meira ávirkan komi eg hava, og tess meira kontroll havi eg av teimum umstøðunum, sum eg nú einaferð komi í. Eg veit ikki, hvussu tit eru, men eg hyggi ikki nógv í sjónvarp, men mær dámar væl nakrar sendingar, sum til dømis Criminal Minds. Tað er, ella Sherlock Holmes. Tað er at nakað skal hugsast væl ígjøgnum fyri at finna fram til akkurát, hvat tað var, sum hendi, og eisini fyri at steðga hesum mordaranum, sum á onkran máta ger ræðulig ting, men tað er ígjøgnum vitan og informatión og laboratorium og øll tey tingini, at man finnur útav og finnur fram til, hvør mordarin er. Ella krimifilmar, ella dokumentarir, vísindaprogram, ella TED Talks og alt tað forskelliga er øgiliga spennandi program. Men sum ein professor, sum eg hevði á Dallas Seminary, segði einaferð so gott, hann segði soleiðis: Nógv av okkum hava eitt gott prógv hangandi uppi á vegginum, men lítla og onga útbúgving. Nógv av okkum hava eitt gott, flott prógv hangandi uppi á vegginum, men útbúgving, tað hava vit neyvan. Og tað, sum meinti við, er tað, at vit kunnu gott hava nógvar titlar og lærdóm, men vit hava ikki vísdómin at innarbeiða tað í lívið og liva lívið rætt. Las um ein prest, ella pastor, sum søkti arbeiði í eini kirkju. Og hann hevði eina flotta útbúgving, ella eitt flott prógv. Og tey hildu, grundað á tær umsóknir, sum tey høvdu fingið, at hesin var heilt sikkurt ein kandidatur til at vera prestur í kirkjuni har. So hann var tikin inn til samtalu, og ein av spurningunum, bara fyri at kanna hansara bíbilsku vitan og vísdóm, so bóðu teir mannin fortelja og hugleiða fyri teimum líknilsi um miskunnsama samverjan. Og nú fari eg at lesa tað fyri tykkum, sum hann svaraði. Tað vildi hann fegin, og hann sigur: Einaferð var tað maður, sum ferðaðist frá Jerusalem oman til Jeriko, og hann fall millum tornir. Tornirnar vuksu upp og køvdu hann. Og sum hann gekk víðari, uppdagaði hann, at hann hevði ongar pengar. Men tíbetur sá hann drotningina av Saba, sum gav honum 120 talentir av gulli og stóra mongd av kryddurtum og dýrum steinum. Og hann leyp upp í vogn sín og koyrdi við nógvari ferð. Men sum hann koyrdi, kom hann undir eitt træ, og hár hansara bleiv fast í greinarnar. Har hekk hann í nógvar dagar, og ravnarnir komu við mati til hansara og góvu honum vatn at drekka. Og hann át 5000 breyð og tveir fiskar, og kom síðani niður úr trænum. Tá byrjaði at regna, og tað regnaði, og tað regnaði í 40 dagar og 40 nætur. Men hann gekk víðari, líka til hann kom heilt oman til Jeriko. Og tá hann hugdi upp, sá hann ræðuligu Jesabel drotning, sum sat høgt uppi í einum vindeyga og flenti at honum. Men hann segði: "Kastið hana niður," og teir kastaðu hana niður. Og hann segði: "Kastið hana niður aftur, 70 ferðir 70." Og av tí, sum leyp av, hentaðu teir upp í 12 kurvar. So kom hann til eitt gistihús og tók 2 denarar, gav vertinum teir og segði: "Sæl er hinum miskunnsamu, tí tey skulu finna miskunn." Hann fekk ikki arbeiði. So vit kunnu gott hava eina rúgvu av vitan um øll møgulig ting í lívinum, og eg kann kenna Bíbliuna frá einum enda til annan, men tá tað kemur til at duga at seta ting saman, so behøvist ikki nakað skil at vera í. Prædikarin helt, at møguliga nú, tá ið vit ikki hava kontroll á lívinum, so verður tað kanska ein máti at fáa kontroll á lívið, tað er ígjøgnum vitan, ígjøgnum akademia, og ígjøgnum hetta her at kultivera sær so nógvan kunnskap og vísdóm sum møguligt. Men lat okkum lesa frá Prædikaranum, kapittul 1, vers 12, og síggja, hvat tað er, sum Prædikarin sigur viðvíkjandi hesum. Og minst til, at vit hyggja eftir lívinum undir sólini, og í einum perspektivi, sum Gud ikki verður tikin í. Soleiðis sær Prædikarin lívið her. Og hann sigur í vers 12: "Eg, Prædikarin, var kongur yvir Ísrael í Jerusalem. Eg vendi hjarta mínum at rannsaka og við vísdómi granska út alt tað, sum undir sólini hendir. Tað er troyttandi strev, ið Gud hevur givið menniskjabørnunum at pøsa seg við. Eg sá alt tað, ið undir sólini hendir, og so var tað alt samalt fáfongd og eftirsøkt eftir vindi. Tað, ið boðið er, kann ikki beinast, og holt kann ikki gerast heilt. Eg hugsaði við mær sjálvum: Ja, eg havi nú vunnið mær størri og ríkari vísdóm enn allir teir, ið undan mær hava rátt yvir Jerusalem, og hjarta mítt hevur skoðað vísdóm og kunnskap í ríkum máli. Men tá ið eg nú vendi hjarta mínum at skilja vísdóm og kenna dárskap og fávisku, skilti eg, at eisini hetta er eftirsøgn eftir vindi. Tí har sum nógvur vísdómur er, er eisini nógv gremja. Og tann, ið økir kunnskap sín, økir kvøl sína." Er ikki veldig uppmuntrandi? Hann sær ótrúliga pessimistiskt upp á hetta her. Tí at, so tað, Salomon, hann var kongur í Jerusalem. Hann var hesin maðurin, sum hevði størst kunnskap og vísdóm av øllum, sum undan honum høvdu verið. Hann hevði alla makt, sum man kann fyristilla sær. Hann hevði alt tað materiella, sum man kann fyristilla sær, man hevur í lívinum. Men allíkavæl var tað eitt tómrúm, og hann royndi at fylla tað tómrúmið við meira vitan og meira vísdómi og meira gransking. Og hansara niðurstøða er, at heldur ikki tað fer at fylla tað tómrúmið, sum er í míni sál, sum bara kann fyllast við tí, sum Gud kann geva. Men hann leitar ikki har enn. Og hann roynir at fylla inn og at fylla inn, men har er einki at finna. Og tí sigur hann, lívið er fáfongd. Lívið er, ella korini eru hørð at liva undir. So hann fer at royna. Eitt sum er áhugavert fyri tey, sum eru bara interesseraði, at í vers 12, broytist teksturin frá at vera í triðja persóni nú til fyrsta persón. Eg, prædikarin, var kongur yvir Ísrael og Jerusalem. So nú fer hann at tosa við okkum um, fyrst, tey fyrstu versini eru tey generellu versini, at vit stýra ongum sum er rundan um okkum. Og so fer hann at fortelja okkum nú, hvat hann so gjørdi við tað. Og tað fyrsta, sum hann ger fyri at fáa kontroll á lívið, er nemliga at prøva at søkja sær vitan og akademia. Eg meini at siga, at hetta er fantastiskt CV, sum hesin maðurin hevur. Hann er kongur, sum hevur ótrúliga makt. Hann er ein granskari av rang. Hann er ein granskari, sum hevur eina ótrúliga passión fyri at læra. Hann er ein framúrskarandi granskari, fram um onnur, øll sum hava verið undan honum í Jerusalem, sigur hann. Hann hevur kunnskap sum eingin annar, og hann kennir eisini pínuna av at leita og leita og grópa og grópa, men kortini ikki finna tað, sum hann mest leingist eftir. Eg trúgvi, at nógv av okkum kunnu siga amen til hetta her í okkara leiting og gransking. Og tí byrja vit at siga í vers 13: Eg vendi hjarta mínum at rannsaka. Orðið hjarta her er ein mynd av tí allarinnasta. Tað er ikki sum vøddin, sum pumpar her inni, men tað er ein mynd av tí innasta og innastu tráuna í einum menniskja at finna eitt ella annað, har sum passiónin fyri lívið kemur frá. Eg vendi hjarta mínum, eg vendi mín innasta til at finna út av hesum her. Og hvussu gjørdi hann tað? Hann gjørdi tað gjøgnum akademia. Og hann sigur: "Eg fór at rannsaka." Hatta orðið rannsaka er eitt orð, sum hevur við her at gera, at koma til rótina av tí, sum er granskað. Ikki bara líka at bara hyggja at yvirflatuni og so bara koma nøkulunda til tað, men hann fór veruliga inn í evnið, og hann fór heilt niður til røturnar og kannaði tað og testaði tað veruliga. At koma inn til kjarnuna av tí, sum hann granskaði. Og so sigur hann, tað var rannsaka, men eg granskaði eisini. Og at granska, tað orðið, sum er brúkt her fyri at granska, er at læra at hyggja at einum evni frá øllum sjónarvinklum. So ikki bara tað, at eg fór niður í røturnar av hesum her frá einum vinkli, men eg fór niður í røturnar av hesum her sum granski frá øllum perspektivum. Tað er ein góður granskari, ikki tað? Ein, sum ikki bara bindur seg til tað, sum hann longu er sannførdur um og fer at granska, men sum eisini torir at hyggja at antitesini av tí, sum hann roynir at staðfesta, og torir at siga og peika á, at eg skilji eisini tað, sum er mótargumentið fyri tí, sum eg royni at siga og at finna út av, og hann hyggur at øllum perspektivum og er opin og ærligur um at vera testaður. Ein og hvør, sum hevur verið í skúla og skal ígjøgnum stríðið at skriva uppgávur og verja ritgerðir og alt hetta her, kennir ta pínuna og kennir ta prosessina og kennir ta irritatiónina at skula fara og ígjøgnum hesi tingini og at venda og dreiga, og so sendir mann tey inn, og tað kemur aftur fult við reyðum og strikum ígjøgnum, og ikki gott nokk, og so víðari, gera tað umaftur og gera betur, argumentera betur. Øll, sum hava gjørt tað, kenna eitt sindur av hesi pínuni, sum Sálomon sigur her beint, og hann sigur, at eg granskaði kunnskap og vísdóm. Munurin á kunnskapi og vísdómi kann vera, at kunnskapur er meira, hvat er hetta? Vísdómur er meira, hvat brúki eg hetta til? Kunnskapur er meira at fáa vitan í høvdið. Hvar kunnskapur er meira, hvat geri eg við vitanina, sum eg fái í høvdið, og hvussu útføri eg hana inn í lívið? Tað er tað, sum Sálomon royndi at gera. Og so sigur hann í vers 13: "Tað er troyttandi strev, ið Gud hevur givið menniskjabørnunum at pøsa seg við." Hatta orðið pøsa, tað er hetta her orðið, viss tú gongur, viss tú ert til ítrótt, viss tú ert ein ítróttamaður ella kvinna, so viðhvørt sært tú ein mann ella eina kvinnu, sum hevur lyft so nógv, ella runnið so skjótt, ella runnið so langt, at tá tey steðga, so at hava eina samtalu við tey, tað er eingin kjansur. Tí tey tiva so illa, og sveittin lekur av, og so víðari. Og tað er tað orðið, sum er brúkt her. Hetta er ein persónur, sum er fullkomiliga útásaður og klárar ikki at anda næstan, so troyttur er hann. Og tað er tað, sum Sálomon sigur, at tað er tað, sum eyðkennir henda her persónin, sum roynir at finna, men ikki finnur kortini. Og tað er mikið strev, sum Gud hevur givið menniskjabørnum at pøsa seg við. So tað er fyrstu ferð Gud verður nevndur í Prædikaranum við navni, og fyrstu ferð Gud verður nevndur í Prædikaranum við navni, er ein ákæra ímóti Gud. Gud hevur skyldina av hesum stríðnum og hesum pøsarínum. Tað er ikki áhugavert, at hann hyggur at lívinum undir sólini við einum perspektivi upp á lívið uttan Gud, men tá ið tað gongur mær ímóti, hvør fær tá skyldina? Gud. Og soleiðis er tað mangan á okkara døgum eisini, at vit avnokta Gud í okkara dagligdegi, men tá ið tað gongur okkum illa í okkara dagligdegi, so fær ein skyldina, og tað er Gud. So Prædikarin byrjar við eini ákæru ímóti Gudi, tí at hetta er undir sólini. Og so sigur hann, sum Gud hevur givið menniskjabørnunum. Hatta er áhugavert. Viss tað hevði verið bókstavligt umsett, so hevði tað verið umsett, sum Gud hevur givið synum Adams. Tað er tað, sum tann hebraiski teksturin sigur her beint. Hetta er eitt upppøsandi verk, sum Gud hevur givið synum Adams. Og tað er áhugavert, hví Prædikarin sigur tað. Fyrsta syndin, sum kom inn í heimin, sum Adam og Eva sjálvandi vóru við til, var at fáa kontroll ígjøgnum kunnskap. Tey høvdu fingið boð um at njóta øll trøini og alt í Edens hava uttan eitt træ. Og tað var kunnskapartræið. Men tað vildu tey hava. Tey vildu hava kontroll. Tey vildu hava slag av vitan og kunnskapi, sum gjørdi tey óavhangig av hesum mysteriinum, ella hesi óvitandi um, at hvat hatta træið, sum mundi fara at geva teimum. Og tey fóru at søkja tað træið fyri at fáa kontroll á teirra umstøðum. Syndin í okkara tíð er ikki okkara hungur eftir kunnskapi. Síggja tit, vit sum kristin tala ongantíð ímóti akademia. Vit tala ikki ímóti tað at søkja sær kunnskap. Men tað, sum Bíblian tosar um her, er tað, at tá ið vit leita eftir kunnskapi fyri at fáa kontroll á lívinum uttan Gud, tá er tað, at hetta blívur okkara størsta synd. Og í staðin fyri at hvíla í einum innara samfelagi og inniligum samfelagi við Gud, so longdust tey meira eftir at koma at kenna tað betur, sum Gud hevði gjørt. Við øðrum orðum, tey ynsktu at koma at kenna tað skapta fram um skaparan sjálvan. Og soleiðis fullu tey í synd. Og so sigur vers 15: Tað, ið boðið er, kann ikki beinast, og holt kann ikki vera heilt. Og tað er øgiliga flott myndatala, sum prædikarin brúkar her beint. Kunnskapur gevur okkum innlit. Kunnskapur gevur okkum forkláringar um, hví tað, sum er boygt, er boygt. Eisini reint fysiskt. Vit kunnu hyggja at tingum, sum eru boygd, at materiali, sum er boygt, og vit kunnu forklára, hví tað er boygt. Men vit kunnu ikki gera tað beint. Vit kunnu forklára, hví ting eru hálv, men vit hava ikki kapasitetin og maktina til at gera tað heilt. Vit kunnu vita teoriir um alt møguligt, hví ting eru, sum tey eru. Og tað er tað, sum kunnskapur gevur okkum innlit í at kunna forklára hví. Men avmarkingin hjá akademia og hjá kunnskapi og vísdómi er at kunna gera nakað við tað. Ultimativt. Ja, absolutt, vit kunnu gera nógv ting, og vit hava funnið fram til øll møgulig ting, sum gera lívið lættari fyri okkum og betri fyri okkum, og nýtt medisin verður útviklað, sum kann bjarga menniskjum. Men nýggjar sjúkur og nýggjar hendingar og nýggj boðin ting blíva við at koma, og vit koma ongantíð har til, hvar vit hava kontroll. Og tað, sum er hált, tað fara vit ongantíð at klára at gera heilt. Og er tað ikki eisini soleiðis, tá vit hyggja at okkara lívi? Sjúka rakar okkum. Hendingar raka okkum, sum vit einki kontroll hava á. Og tað, sum sá út til at vera so beint í lívinum, tað sá út til at vera, at gøtan var so bein, knappliga blívur hon so bogin, at eg næstan ikki klári at ganga hana sjálvur, og eg kann einki gera við tað. Eg kann forklára hví, og eg kann hava teoriir aftan fyri hví, men eg kann einki gera við tað. Knappliga verður lívið hjá okkum skorið av í helvt. Og eg kann hava alla vitan um hví, men eg kann einki gera við tað. Tá ið mín maki verður tikin frá mær, ella onkur, sum eg elskaði ómetaliga høgt, og hansara lívsleið verður kvettað av, ella førleikarnir hjá okkum, sum vit hava í dag, kunnu í morgin verða kvettir av niður í helvt. Og eg kann forklára hví, men eg kann einki gera við tað. Tú kann eita BA, tú kann eita MA, tú kann eita PhD, ella líka mikið hvat titlar tú hevur, tú kanst einki gera við tað, sum er bogið at gera tað beint, ella tað, sum er hált at gera tað heilt. Einki. Og tað er tað, sum Sálomon sigur, tað er tað, sum er fáfongd. Hvis eg søki mær kunnskap og vitan fyri at kunna gera nakað við tey tingini, so komi eg onga leið. Og tí er tað fáfongd. Eg kann einki gera við tað. So sigur hann í vers 16: Og eg hugsaði við meg sjálvan, ja, nú havi eg vunnið mær størri og ríkari vísdóm enn allir teir, ið undan mær hava verið í Jerusalem, og hjarta mítt hevur skoðað vísdóm og kunnskap og ríkum máli, men tá ið eg nú havi vent hjarta mínum at skilja vísdóm og kenna dárskap og fávisku, skilti eg, at eisini hetta er eftirsøgn eftir vindi. Skilja tit? Tað er gott at hava kunnskap, men viss tú heldur, at kunnskapurin fer at loysa trupulleikarnar í okkara lívi, so eru vit skeiv. Og Sálomon royndi tað, og hann sigur, hatta er eftirsøgn eftir vindi. Tað betýðir ikki, ikki gera tað, men bara ikki halda tað, at tú fert at fáa svarini til ultimativu spurningar lívsins ígjøgnum tað. Og so sigur hann í vers 18, at tað er at, viss tit skulu uppmuntra onkran meðan tey studera, serliga tá tey arbeiða ígjøgnum truplar uppgávur og so víðari, so skulu tit senda teimum ein heilsan við Prædikaran 1:18. Tað er ordentlig uppmuntring, tí har sum nógvur vísdómur er, er eisini nógv gremja. Og tann, ið økir kunnskap sín, økir kvøl sína. Veldig uppmuntrandi. Eg veit ikki, man kundi sett tvey orð yvir hetta versið, ella sum kom fram fyri meg. Tað var lektiur og eksamiur. Eg veit ikki, tit lærarar og tit sum hava við alt hetta her at gera, tit kenna hvussu nógv gremjan fer fram á skúlunum, tá ið eksamiur er. Tað er tann tíðin á skúlanum, tá ið næmingar bara ganga har beint og bara irritera seg á allan lesnaðin og alt sum skal gerast, lektiur, eksamiur. Og tað er ein øgilig gremjan. So. Hvat gera vit við tað? Eg fari at hava eina talu seinni, eina ferð í vetur, um akademiavgudin. Eg fari at koma inn á nøkur ting tá, serliga hvat akademi er og hvat tað ger við okkum og so víðari. Eg skal ikki fara so nógv tann vegin í dag. Men lat meg siga nøkur ting, sum eg endi í dag, sum eg haldi, at Sálomon lærir okkum gjøgnum versini. Nummar eitt. Kunnskapur og vitan geva okkum innlit í lívið, men ikki kontroll á lívinum. Kunnskapur og vitan gevur okkum innlit í lívið. Og eg haldi, at vit eiga at søkja tað við eini passjón. Tað haldi eg. Vit skulu bara minnast tað, at tað gevur okkum ikki kontroll á lívinum. Nummar tvey. Lesnaður, vitan og gransking fer ongantíð at fylla tómrúmið, sum bara Gud kann fylla í lívinum. Augustin, kirkjufaðirin, hann segði tað, ella hann verður hvussu siteraður fyri at hava sagt tað, at Gud hevur lagt eitt tómrúm í sál menniskjans, og tað fær ikki frið í lívi, fyrr enn Gud hevur fylt tað rúmið. Trupulleikin hjá okkum menniskjum er tað, at vit ganga runt ígjøgnum alt lívið og royna at fylla tað tómrúmið við øllum møguligum øðrum, sum Sálomon eisini fer at vísa okkum í fylgjandi kapitlum. Og vit royna at fylla inn, og vit royna at fylla inn, men tað fer bara niður í eitt svart hol, tí tað er bara ein, sum kann fylla tað rúmið, og tað er Gud. Nummar trý. Sálomon lærir ikki anti-intellektualismu. Og ofta verða vit kristin skýrd fyri at bara blaka hjernan út og bara trúgva blint og so víðari. Tað er ikki tað, sum Sálomon sigur. Sum trúgvandi og søguliga sum kristin hava vit verið tey, sum hava gingið fremst, tá tað kemur til útbúgving og tá tað kemur til kunnskap og lærdóm. Nógvir av okkara mest grundfestu lærustovnum og lærarum vóru kristnir menn og kristnar kvinnur, sum byrjaðu hesi universitetini, sum eru so respekterað í dag. Tað, sum Sálomon sigur, er tað, at vit blaka ikki hjernan út, men vit brúka hann enn meir og enn vísari. Men hann sigur, men tá ið longslin eftir at gera vísdóm størri og at kenna størri enn at vera kendur av Gudi, so verður lívið fáfongd. Lat meg enda við eina lítla søgu um ein høvund, sum eg lesi nógv, sum eg síggi ómetaliga upp til. Henri Nouwen, sum hevur skrivað nógvar bøkur. Hann var ein prestur og eisini ein psykolog frá Hollandi, sum búði í Amerika ein stóran part av sínum lívi. Hann var føddur í 1932, doyði í 1986. Hann var ein ómetaliga væl lærdur maður. Uppi í teimum allar, allar klárastu heilunum, sum eksistera, hava eksisterað. Hann undirvísti á Notre Dame University, hann undirvísti á Yale, hann undirvísti á Harvard, hann ferðaðist kring allan heimin og undirvísti á universitetum og so víðari. Og hann sigur soleiðis, at í mínum lívi í akademia bleiv eg við at føla eitt tómrúm í mínum lívi, sjálvt um eg var millum tey størstu og tey klókastu í øllum heiminum, so var tað eitt ella annað í mær, sum gjørdi, at mítt lív ikki fann tað, sum eg leitaði eftir. Og hann byrjaði at leita. Henri Nouwen endar í Kanada. Og hann fer frá tí akademisku verðini, sum hann hevði verið ein partur av alt sítt lív, og flytur til eitt stað, sum tey kalla fyri L'Arche Daybreak, sum er eitt heim, ella ymisk heim, fyri menniskju, sum eru ómetaliga menningartarnaði. Og hann traðkar inn í eitt umhvørvi, hvar knappliga allir hansara titlar og øll hansara avrik einki høvdu at siga. Men hvar tey bara spurdu hann: Henri, verður tú heima í kvøld? Ert tú góður við okkum? Hevur tú hjarta fyri okkum? Sum koyrdi hann niður í tað djúpasta holið, sum hann nakrantíð hevur verið í í lívinum, tá tað kemur til depressión og alt møguligt. Tí at grundarlagið, sum hann hevði bygt á, var knappliga rivið undan honum, og hann skuldi byggja eitt nýtt grundarlag. Og so sigur hann soleiðis einastaðni her: At royna at byggja eitt teologiskt grundarlag er altíð ein ótrúliga pínufull verð. Tí at tað er ein ferð inn í at skilja ein Gud, sum ikki kann skiljast. Vit kunnu skilja nógv, men tað einasta, sum vit ongantíð koma at skilja til fulnar, er Gud sjálvur. Og tað, sum hann bygdi sítt grundarlag á, var nakað, sum hann visti, at líka mikið hvussu nógv eg fari at leita ígjøgnum mítt lív, so fari eg ongantíð at koma á mál. Tí at tað er so stórt, og tað er so djúpt. Og í tí liggur hetta uppmuntringin til okkum, at vera menniskjur, sum granska og sum søkja kunnskap og søkja vísdóm og vitan, og vit eiga at vera fyrimyndarlig harbeint, samtíðis sum vit tora at siga, at tað fer ikki at svara mínum djúpastu longslum í lívinum, tí at leitan eftir Gudi fer at vera ein lívlang leitan, sum tú ongantíð fer at vera nøgd ella nøgdur við, men passiónin, sum Gud leggur í teg til at leita eftir honum, fer at vera har meir og meir. Máttu vit hildið ta passiónina. Og mátti Harrin vísa okkum í fáfongdarlívinum her, at trúin eftir honum er tað størsta, sum er. Skulu vit biðja saman. Harri Jesus, takk fyri, at vit kunnu læra so nógv og kortini ásanna, at vit vita so lítið. Og vit kunnu hava innlit í so nógv, kortini einki skilja. Og vit kunnu vita teoriir út í æsir, men ikki fáa tað at rigga í gerandisdegnum. Og tí ásanna vit, at lívið er fáfongd. Tað tykist mangan, at tað, sum tú hevur lagt á okkum, er tungar byrðar at bera. Og tí takki tær fyri Jesus, sum segði: Øll tit, sum strevast og stríðast og hava tungar byrðar at bera, komið til mín. Og tí ynskja vit at kasta okkara byrðar á teg og taka títt ok og tína byrðu, sum er løtt at bera, og takka tær fyri, at tú ber saman við okkum. Amen. Ger so væl, tónleikarar, sangarar. Lat meg eisini siga tað, at vit hava fólk, sum fegin vilja biðja saman við tær og fyri tær, nú tá møtið er liðugt, og tit eru vælkomin at bara at koma fram her, tá ið møtið er liðugt, og fáa eina samtalu ella onkran at biðja saman við tær, um tú ynskir tað. Takk fyri í dag. Hav eina fantastiska viku.